Bimbi yaininde tosya kithungu ngulilia ndwala tomu makangele tiakatsanganga ngulilie bulo veza muteti mbimbi yaini jau akambia aini kwa kaiyao katsanganga kangenga ula na mangala tuyake waiyao ukamba na malelo toyeingwa akamba ivye itwevangie twenda luto kya tutawale mwaka wangilile na miongwele na ile ni watwathie kutwakia malelo aka malelo avika uzini akathia twakie iyao vau tuikwenda iyao nienda utuma mundu athi kwile ilathia mutavie ukamba malelo ithie matwaie malelo ala mekwa kwa kuma kethania meakwa na kuko kwitu ithie twenda na kito tevinda ye yambua twenda tukinangite ndaga aimbimbi yaimbaito aiwenda utwakia iyao akamba tuikwenda mbimbi yainitwaleile ukamba kuima lelo wenda utukenga aiwenda uka utwakia ciao iyao yakava ivye itwevangie mathina maitu itwamaniie twetele mwaka wangilile na miongwele na ile tumbanitie kula citu tunengelu twatawale ni watwathie kutwakia malelo na lazima akatwakia na ngulu towithukitie wakalelo wavika uzini wake kiao tuikwenda iyao akamba tuienda ukengwa kalonzo niwa weazia no ukwenda iyao weaka iyao na malelo ni mawe mie kwa kamba ito akamba tuikatate ukengwa imundu mbimbi yaikugwitu iyaleilwe ithie twetelete mwaka woza kuwani mathangwa jumukwazia mukwenda kuete makwikia zai nienda umutavia katsanga mwamaete okamba matevisa waluto tuikwikia zai zitu kotwindia nitwoivie munatwiye mutwita akasyitwa kathuku aikamuhikamba yuyu ikavinduku twitwa mbai ya mukamba ila njanuku twina muthama twonetue njia imwe ya kuthi kwa luto nginya tawale ona andu mamwala twaitie twikala kawaya mpaka tutonge mbe tukatia kawaya twika mucumbi wa nthino no mukwiwa nthoni mwendete kwikia cai cienyu aimweacia kindu kitawa mbimbi yaimbaitu onethwa iciao kiao kiakwa kiendaa gwakwa ucini mbaitu kiao kimukwa kia ilovie nikianaku na mweacia mwete kindu tuke kwikia cai kwitu tuikwikia kawaya niendo maneneza ithie itwa ukwatie guoko neza na tuyitsa kuekana naku ni watonicie nziela tukwatia wambiie kuete luto gwitu mwala tene maendeo ala me mwala niniti neza ndwitilikalini katsanga indi kawaya nienda ukukililia moko ngwie ni tsawa vau tondu ndukia wazianeza ukamba witu wenda wolote ngalikwela iluto ingbaga azumbike kawaya ndukatate ukengwa imundu andu ameutembea na matingo manemete malelu ila wetelete kwikia lami mbaitu ni manana ume makaite mana makekia lami kana maeke kwikia malamu etha maina malamu imekwenda kwikia ninijineza lelu zitu zya mwala nikekiwa lamizie kalelelu wa uithika mbaitu akamba kindu giki gwitwa mbimbi yaitwekane acho tuikakitikile Biblia yuka kuyokie na muzungu ina yandikitwe ya kithungu
umuthi ukamba makanisa ni tusoma Biblia yake kamba imbimbia imaemete utwaliulela iki ona tukovi tume uweta twa kithungu tuitwona ninakulilie mundu akambia ainilike ngazizye kwa intaneti nivo twekiiwe mwaitu sio mwaitu nau umae wakwa ukamizizya va kindu chukitwa intaneti kikawetwa wona ta neti ya kwikia itunguu mbaitu ng'o mbimbi yaite ikwenda